Kardom kar benglong pinai video klalo nono ki mila majan sonjuing ti lapen miris rong hangpi aki mila majan litum puthot cha pajan alang litum han thek inglong po alang majan men klalo angsong a cheklo totang te pini gela bangso a video pathakle full detail lang iksinang totang te a video le start iglo nang la bangso la majan long cha pajan bang phipena bang photo men lai khenlo nonam pe thang nai dress mate aji ki me nai sami alang le men ke miris rong hangpi miris rong pi phanel tum labang solam janong alang le pajan thik longji labang solam janong actor mate ki shooting abang phomen gelalo sonjuing ti phan sami eletum labang solam janong alang le pajan eletum thik longji labang solam janong kilonu tum mate senga to men gelai khenlo nonam che thang nai asingar mate asiki jumin nai lun sepo alang li men ke thare sonjit ronghang ase si eletum labang solam janong puthot eletum ajui longpo labang solun phan alaris ke tokabang phomen gelalo sonjit ronghang apen mohok nebdun labang solam majana phan basista hanse lapen direction ki biduna bang phomen gelalo Jodson B lapen producer abang phomen gelalo Prima Teronpi nalton labang solam majan molang injibute official share production YouTube channel silang ilongpo nalton mason kaki kar bienglom mo penong nam chet thangnai actor actress video lang iberite nalton fansek channel lo pusar subscribe non lapen like taping non lapen comment bang thani pinya video gelan sikang ton lo kurwang thu